Hananik Hiyoyo, taga Enrile, Cagayan. Itayag niyo imana. Sir, yakan ko, sir. Nabalin, na sika nga manganyaw. Kalabi na pe, wala man eh. Mahilig kang bahatin. Ang kanayan ko sinsilanyaw, siyempre ko nakilakilag yung ulo na. Kakaya ko pala sinsilang, adde ka mofo. Di ba kinik ikaw mo rin nga bata-bata lang? Ulpili ka lokom. On. Nga baklanak. Waway kira mo rin na mapanik. Yo payaki eroplano inakaltong makakati ter sabitin. Pinanawa malay amak pati inak yang kanyang kribin. Sigurado ni malin, nya mala mapandeng abingin. Ay, afuay. Kunjo la malagi ngekun, kalanak malamanin. O mala sisinno ko, makulamron sa makalami kalakaminang ko. Ay, afuay. Ay, afu. Waway kira, ya may dana lang kano ayuda, ya bibirong ko lang nga hana, ya nakalista kanyo, akatamik ko. Kaya marin mo puro. Ya may dana lang ka ayuda, tunore lamang ya minakifesta kano, kaya mayayak kayo.